Ok, chicos y chicas de YouTube, acá estamos en una Ford F250, primera llamada del día. Estamos mirando los parámetros más esenciales para saber por qué no prende. RPM, injector voltaje de los inyectores, el controlador de presión. No, el controlador de presión es este. Presión de aceite y sincronización. La sincronización es el sensor de árbol y el sensor de cigüeñal que estén a tiempo. Le vamos a dar crank y a ver qué pasa. Con estas cosas deberíamos de poder ver por qué no arranca. No sé si lo alcanzaron a ver. La inyección, la presión solamente subió a 200 psi y el desire estaba como en 1300 y el porcentaje del controlador como en 80%, lo que significa que esto no arranca porque no tiene suficiente presión de aceite. Vamos a... Y la sincronización decía que sí, o sea que tenemos señal de árbol y de cigüeñales también. Vamos a ir a revisar el nivel de aceite y hasta de ahí prácticamente podría ser la bomba de aceite o seguramente algún liqueo en el sistema de aceite de alta presión. Eso ya va a ser para que los técnicos de acá del taller lo investiguen. Okay. Espero que les ayude. Si están diagnosticando una 6.0 Diesel 4, así es como se ve por qué no prende.